Başladıq biz er cuma aqşamı toplaşmaya Taşkentçe. Soñ endi meni başladılar sıqıştırmaya, qorquzıp başladılar. Meni, misal, özümi saatlarnen tuta ediler KGB-de. Mına bu OMON degen şey o zaman qurulğan edi, bizni, bizim halqa qarşı küreşmek içün OMON. Ya sen olara çalışacaqsıñ, Ya sen indemey oturacaqsıñ, ya da sen olara qarşı çalışacaqsıñ, sen türmeye tüşeceksin, başqa şey yoq. Meni şu saat ŞİZO-ya qapattılar, izolâtor. Siz şimdi mına şuncık sizni boşatayıq, dey. Ebet, deyim. Amma, dey, siz kirişmeycesiz siyasete. Yoq, deyim, toda ne nado. Bu sistemanıñ qaç kapik olğanını er kes duyıp başladı. Ondaki müftiyat endi satıldı. Mecbur oldıq biz özümize, qırımtatar halqına. Musulmanlarına ve başqalarına Ukrainada müftiyat tüzmeye. Bu halqımızı Alla Taalâya dine qaytarmaq. Çünki Allanıñ yolunı ögretmek kerek, ögrenmek kerek, Peyğamberimizniñ yolunı ögrenmek kerek ve şu yolnan da kitmek kerek. Doğru yürgen adamnıñ köletkesi qıyış olmaz. Ne vaqıt biz Allanıñ razılığını qazanırıq er zaman özümizniñ yaşayışımızda, işimizde, özümizniñ alvarışımızda, o zaman bizim aqqımız bar beklemeye Allah Taalâdan yardım. Er işniñ, er areketniñ başı fikirdir. Aqıl saibiniñ başında doğğan fikir onı raatlığını, tınçlığını yoq ete, areketke isteklendire. Orta Asiyada sürgünlikten soñ halqımız Vatanına, tuvğan topraqlarına qaytacağına iç şübhelenmedi, amma azatlıq yollarını tapmağa kerek edi. Zevri ağa, Orta Asiyada sürgünlik yerlerde yaşağan vaqıtı ne vaqıt Qırımğa azat olması içün küreş, areket yapmaq böyle fikirleri ne vaqıt peyda oldı ve buğa ne sebep oldı asılda? Men balalıqtan duyıp başladım, bizim halqımıznıñ vaziyeti Qorantamıznıñ, qonşularnıñ, qolum-qonşularnıñ vaziyeti başqaca, başqalarına köre. Mektepke barıp başlağanda daa ziyade duyıp başladım onı. Yavaş-yavaş endi büyüklerniñ lafını da işitip alasıñ. Olar bizlerden saqınsa da, kene de ara-sıra qulağıma kire edi. Soñ men duydım, añladım, Bizim halqı sürgün etkenlerini. Canım ağırtıp başladı. Ne içün, ne manada? Sorap başladım. Endi er kim işte balasını qorçalamaya tırışa. Ne qadar sorasañ da, Tamamından olğan faciaları aytmaya istemediler büyükler. Amma soñ endi biz büyüp başlanğan, ösüp başlağan soñ ep bir bunı özümiz de bildik, ögrenip aldıq. Endi bir üçünci, dördünci sınıfta men 100% endi añladım meseleyi. Beftan halqı öz toprağından, Vetanından Quvğanlar, mal-mülküni, şiylerini, evlerini, barqlarını episini alğanlar, qaldırğanlar. Bizim halqı çır-çıplaq deseñ de olacaq, ketirip ğurbetlige tökkenler. Bazılarını Urala, Perme, bazıları daa bir yere, çoqusı Özbekistana tüşken eken. Ondan men başladım sorap, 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 añladım. Soñ duyup başladım, bu milliy areket Te ayrı iştirak etken adamlar da bar eken. Bazı bir yerlerde toplana ekenler. Babam da kite edi bir yerlere, men bilmey edim qanda kitkenlerini. Bazı vaqıt abdez alıp kite edi. Abdez ne olğanını da o zaman balalıqta ögrendim, duasını da. Endi kel-kelelim mektepe, endi yedi, sekizinci sınıfta men endi ebet ondan da ğayrı qavğa etip başladım bu husustan. Balalıqtan endi bet, işte, seniñ adıñ predatel edi, seniñ adıñ, daa maña daa kurbaşi qoyğan ediler, ne içün bilmeyim men. Vot. Men, ebet, er zaman ayttırmay edim böyle şeyleri, söz diñlemegenlerin, doğrusını aytqanda, ura edim. Endi ocalarla da başladım men sadalaşmaya, çünki ocalar da temelinen bir şey aytmay, gizli. Onı men pek begenmedim. Şu ocalardan birinci men yalan körip başladım, alışmağan şeyim. Onıñ içün ale bugün men mektep degen şey sevmeyim. Ahır, doğrusını aytam, yüregim yaqmay. Mana endi qaç yaşım, baya yaş toldım. Birinci yalan men mektepte kördim. Soñ keçtim men bu orta mektebi, mında sekiz yıllıq mektep edi, orta mektebi. Ondan da daa ziyade endi, büyükler endi. Soraysıñ, bir şey, bir çare tapamaylar seniñ cevabıña ocalar. Ebet, o maña tesir etedi. Soñ men başladım tanış olmaya başqa adamlarnen, varmaya. Endi çoq endi istemey ediler bizleri qoşmaya, doğrusını aytqanda, büyükler. Kene de endi mektepten soñ institutqa varıp kirdim men, institutqa birinci, ebet, men taptım studentleri. Kim anda oquy Taşkentte, 66 senesinde belli, işte, başta ebet stroykada edim men. Başladıq biz er cuma aqşamı toplaşmaya Taşkentçe, çeşit-çeşit institutlarda, çeşit-çeşit auditoriyalarda. Bu er şey gizli keçe edimi? Da, gizli keçe edi, bizi quva ediler. Anda bayağı bala kele edi, oğlan balalar, qız balalar da ara-sıra kele ediler. Biz, bizi quva ediler, tutmaya tırışa ediler. Ya bu toplaşuvlarda ne aqqında laf alıp bara ediñiz? Mesele aqqında, informatsiya bir-birimize bildire edik, nerede ne oldı, qayda kimi tuttılar, qayda kimi tinttiler. Mına bu OMON degen şey o zaman qurulğan edi, bizge, bizim halqqa qarşı küreşmek içün OMON. OMON o, bu Otrâd militsiya osobogo naznaçeniya, qırımtatarlar içün yaratılğan edi. Vot, soñ endi meni başladılar sıqıştırmaya, obşitten de quvdılar, soñ men kene de qaytarıp qavğa-şamata ağnatam da men olarğa, sizler nasıl insansız sizler, nasıl kommunistler sizler, qana siziñ doğruluğıñız, da? Soñ daa böyle bir şey olğan edi, men oturğan odada üç qırımtatarı bar edi, men, Dlâver, Üsein. Meni dediler, sen adıñ qalsın mında bu odada, seni biz keçirik başqa nemege, yataqhaneye, energofakskiy, çto li, qaysı birisine. Yoq, dedim, olmaycaq öyle. Kene de olar anda qoyğanlar menim adımı şu yataqhanede. Mındaqını menim adımı sildiler, men bir daa yazğan edim. Ana öyle soñ biz başladıq ağnamaya, toplanmaya. Tanış olmaya bir-birlerimiznen, olğan merasimlere iştirak etmeye, bu bir qaç kere neme, skverde toplaşa edik. Endi. Asıl da bu toplaşuvlarğa kelgenler, böyle arekette iştirak etkenler havfnı duya ediler, telükeni duya edilermi? Ebet, ebet. O zaman endi başlağan ediler qapamaya, tutmaya, Taşkentskiy protsess, bir şey, bir şey. Bizi quvıp başladılar, quvalar endi, urıp başladılar, qorquzıp başladılar. Meni, misal, özümi saatlarnen tuta ediler KGB-de, olmaycaq bir laflar, maña ağırtmaya tırışa ediler, bizim halq, demek, nafile quvulmadı, bizim halq satqın, bizim halq lemselernen çalışqan, bilmem bir şey, yardım etken. Ebet, o, o qıyın edi onı denemeye. Bazı adamlar nemeleri, fotoları çıqara ediler geroylarımıznıñ. Men, maña tesir ete edi, men öyle şey sevmey edim. Soñ men pek güzel aqlıma bir sefer, angi, nerede olğanını endi bilmeyim, angi KGB-de, Olar keleler, bir-birinen almaşalar, seni çekiştireler, üçer saat, dörder saat tutalar. Soñ bir kere men dedim, mne, dedim, bez raznitsı, voyeval moy narod ili ne voyeval, ili za, ili protiv, est tam geroyi, net tam geroyev, ne imeyet znaçeniya. Moy narod, eto moy narod, vsö. On sam sebe imeyet pravo prinimat lüboye reşeniye. A vot, oni bilmem bir şey vstreçali tam s hlebom solyu dep daje öyle şeyler ayta ediler, faşistov. I soñ dedim, esli faşistov vstreçali krımstatarı hlebom solyu, kak vı govorite, hotâ eto ne tak, no ne vajno, to znaçit sovetskaya vlast huje faşizma. Posle etogo tezisa, bundan soñ meni bıraqtılar, meni çağırmadılar bir daa, ne Özbekistanda, ne Tacikistanda. Bilgenime köre, siziñ Sovet ükümetiniñ apishanesine de bıraqqanlar. Bu nasıl oldı, ne sebep oldı, nede sizni qabaatladılar ve ne qadar vaqıt siz anda keçirdiñiz? Bu pek meraqlı şey. Bular maña çeşit türlü üstüme qabaat taşlamaya tırışa ediler. Er zaman. Ya huliganstvo, nu, ara-sıra çalıqlanasıñ işte, ebet, ola bir-eki bir şeyler, no, soñ men bunı, meni tutacaqlarını duyğan soñ, men endi pek muqayt ola edim. İş taraftan başladılar maña, a, menim işim pek yahşı, men işi pek yahşı alıp bara edim, bilgim yeterlik edi, em de talapkârlığım, areketim güzel edi. Bizim, men çalışqan yerde er zaman pokazateller pek balaban edi, büyük edi, müşkül büyük edi, öyle deseñ de olacaq. Em de men doğrulıq pek seve edim, kimseniñ bile canını ağırttırmay edim. Soñ bular maña başladılar, a menim işim, ebet, bilesiz siz, nemenen bağlı, vzrıvçatka degen şey, spetsmaterial, biz bunı qullanamız. Geologlar. Da, başladılar dağıtmaya profilde yerlerde, da, profilniñ anda nomerası bar, adı bar, piketi bar, qaysı profil qaydan çıqqanı belli. Fotolara çıqarğanlar da, Keldiler işte delo açtılar. O zamanda ötü patladılar er kesni. A men o vaqıtta glavnıy geofizik edim. Naçalnik, glavnıy injener başladılar qorqmaya, olar dopros yapalar. Soñ dedim, qorqmañız, dedim. Bu menim içün yapılğan şey. Siziñ mında qabaatıñız olmaz, sizi taşlarlar. Ne vaqıt olar bilirler menim geofizik, glavnıy geofizik vazifesi nasıl mende, metodiçeskoye rukovodstvo. Da, men qoyam, zarâd, takoy-to, gruppa takaya-to, bilmem bir şey, tak dalее, takaya, takoy interferentsiya sistema dolžna bıt. Vı ispolniteli, i naçalnik ispolnitel, i glavnıy injener ispolnitel, vse tehruk ispolnitel, vse vı ispolniteli. Metodist rukovodstvo ya dayu. I tam, kto vı poterâli vzrıvçatku, raskidali, eto deystvitelno vaşa vina, no vas ne budut trogat. Kogda uvidât, çto menâ nelzâ v etom obvinit, oni deystvitelno bir aydan soñ taşladılar. Kogda vıyasnili, çto menâ zatsepit nelzâ, potomu çto ya dayu zadaniye, oni vıpolnyayut. Ondan soñ başqa şey uydurıp çıqardılar. Men aselet bureniyeya upalı şey de bu. Yer yañlış körsete eken toçkalarnı. Vot eto mı vıdayom. Bu, bu malümatı biz veremiz ebet buraviklere. Buravikler qazıp nemeteler, burit eteler, ana soñ tapalar, varmı neft, yoqmı, başqalar. Oña, onıñ üstüne mana bu buravık, buraviklerni de, olarnıñ naçalniklerini de, geologlarnı hepsini toplap, obkom Promışlennıy otdel toplap, meni ketirip, olar deyler, da, on vinovat, on dayot nepravilno toçku. Episini satın alğanlar, episini. Soñ, a men er zaman, olarnıñ glavnıy geologı bar edi, Abdurahmanov. Ondan, ondan men er zaman laf etemiz biz. A dальше on uje delayet. Deyim, sprosite Abdurahmanova. Abdurahmanov, on prav, dedi maña. Kogda ya stal obyasnât, poçemu tam prirost, tam otstayot ot togo, ot togo, eto dlinnaya tema, bütüni menim maña qarşı bir Abdurahmanov çıqtı. Nu vot, ne vidite, esli vı hotite eşe dalşe uznat, privlekayte spetsialistov, ekspertov. A şo eto takoye, vot eto sidât boltuny, govorit, ya ne ponimayu ih teper. I voobşe uvaženiya k nim nikakogo u menya k nim net. Vı, deyim, maña ne učite kogo priglaşat, de ekspertov ili prokurora. Togda, deyim, esli vı vse znaete, zaçem vı menya pozvali? Moy naçalnik sidit râdom. Est u menya eşe kakiy-nibudь voprosı ko mne? Molçat. Est voprosı? Molçat. Togda ya poşol, vstal, ya uşol. Ğarip eto Abdurahmanov, koneçno, snyali s rabotı potom. Potom mne podlojili, znaçit, podsluşivayuşiye ustrойstvo, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Olmadı, potom zakrıli v vosemdeset vtorom godu уже. Ya ne sebep oldı, nede qabaatladılar? O rasprostraneniye zavedomo lojnıh izmışleniy, poroçih sovetskiy gosudarstvennyy i obşestvennyy stroy, takuyu statyu dali. Kogda ne poluçilos, tam huliganstvo, vreditelstvo tam i tak dalее. Daje mne pripisat hoteli, men bularnıñ apparaturasını qışlağan ekenim. Olar menim telefonım diñlediler da, men olarnı tuttım. Soñ yoq oldı. Dorogostoyaşçego yazdılar, bir sutka tuttılar meni türmede, militsiyada. Biz çıqarğan edik bir dokument, da, zayavleniye, zaпрос degen dokument, balaban dokument. Anda bar genotsid, tam, şovinizm, znaçit, особый eksperiment. Demek, yapqan areketleriñiz tesir etedi o ükümetke? Ebet, ebet. Vot eto uberite, znaçit, dva-tri slova, net, eto nepravильно, ne budem ubirat. Kak est genotsid, on est genotsid. Особый eksperiment nad našim narodom, on est особый eksperiment. Kak mı eto uberem? Vı daje, daje natsionalnost moyu, u menya do sih por, nu şças, a uje drugiye pasport, natsionalnost daje ne zapisıvali. Vı kak vı mojete govorit takiye veşçi? Ya voobşe ne tatarin, ya krımskiy tatarin, voobşe eto ne moy pasport. Öyle laflar çoq ola edi mende. Soñ ne qadar siz apiste bulundıñız? Üç yıl. Üç yıl. Da. Bu üç yıl devamında. A, toqta, burada bir mesele bar. Qapadılar. Men qapacaqlarını bile edim, çoqtan aytqan edim anama, babama, dedim, meni ahır soñu qaparlar. Çünki men bilem de olarnıñ yap nemesini, maqsadını, ya sen olara çalışacaqsıñ, ya sen indemey oturacaqsıñ, ya da sen olara qarşı çalışacaqsıñ, sen türmeye tüşeceksin, başqa şey yoq. Olarnıñ zamanı, zamanı, şimdiki de çoq yahşı tügül, bir taraflıq zaman. Spravedlivost, ravnstvo, bratstvo dey, uşa episi yalan. Soñ aytacağım, qapadılar, şimdi sud kite, men özümi qabaatlı saymay edim. Ya sebâ vinovnım ne şital, ya sebâ, znaçit, etim, podsledstvennim podozrevayemım ne şital, ya sebâ. İ na sude ya voobşe kak obvinâyemıy ne otveçal. Ya ignorirovал vse voprosı, krome teh, kotorıye mne nravitsâ i po kotorım ya, znaçit, uje sam otveçal. Ya zadaval voprosı. Olar 28 dene qırımtatarı taptılar, bir tekst yazdılar, ana men, demek, zorlayım olara Qırıma qaytmaya, bular, znaçit, mında endi kün kördiler, bular mında yahşı yaşaylar, Biz istemeyik Qırıma qaytmaya, amma o er zaman bizim peşimizden yüre, zorlay Qırıma qaytmaq kerek dep. Dep, vot primerno takoy etot pismo, to est takoye zayavleniye vzâli ot vseh vot etih 28 çelovek. Olarnı demek mecbur ettiler? Da, koneçno, odnoznaçno. Nu, odin-dva, может bıt, bir-eki dane belki tüşkendir özleri yürekine yazğan soyu, amma esas mecbur ettiler. Soñ, soñ men olara sual berem, onı uzatmaya istemeyim. Olar dey, biz yaşayıq, biz, bize Qırım kerekmey i tak dalye. Biz zatı mında doğdıñız, doğdıq. A men olara sual berem, yavaş-yavaş kelem nemeye, bu vaqiaya. Nasıl olıp siz mında tüştüñiz? Babalarıñız, analarıñız sizni neme ettiler, sürgün ettiler i tak dalye. Bir danesi Şevket Vaapov degen soyu daa bekim sağdır, nemede, Kerçte. Tap ağlap yiberdi. Mahkemede. Daa olar sud keldi de saat olıp ketirdiler. Aytacağım, dört adamı olar şaat etip ketirdiler, qalanı episi hastalandı. 28 adamdan yigirmi dördü, v obşem, doprosa endi kelmediler sudğa. Çünki bileler de bularnıñ laf olacağını. Soñra oqudılar harakteristikayı. Men endi biz kommunistler er zaman darılsam da, sögsem de, lâkin özümi men kommunist saya edim. Amma bular episi kommunist degil, bular episi satqın edi, dey edim. Bularnı söge edim, darıla edim da. Em olara yol köstere edim men. Partiya alğan soylarnı, mende çalışqanlarnı ketire edim. Bular, deyim, bu yaramay çalışa, bu yañlış, bunı ne nado prinimat partiya. Öyle i tak bylo. İnteresno bylo voobşe. Tak vot, harakteristika yazdılar otliçnuyu. Partkom, eto moy liçnıy vrag, tam Şigay byl odin koreys. Administratsiya eşçe luçše napisal harakteristiku. Otliçnıy spetsialist, dobrosovestnıy, bilmem bir şey, bir şey, koeffitsient uspeşnosti, başqa. I sudya ne znayet, ço delat. I vse ravno üç yıl berdi. Bu nasıl şimdi qararlar çıqaralar? Beş kün kitti devamında, da. Soñ, soñ, bir baq sen bu Allanıñ işini. No, men o zaman ateist edim. Daje kommunist degil, ateist edim men, daa beter. Añlaysız sen? Soñ kel kelelim, endi men qaytıp keldim. Anda da olğan vaqialar başqalar. Tamilattaña tüşe hastası bir qarı. Onıñ dostu bu sudya eken. O sudya bir-eki, ekisi toplanıp bir-eki laf bir prişloy zasudit çestneyşego çeloveka, takoy parень, takoy mujçina, dobrosovestnıy, no prişloy tri goda dать. Okazıvayıtsa, onıñ qız, eki qızımı, bir qızımı. Mosfilmge kirgenler çalışmaya da, oña degerler, degenler, seniñ balalarıñ isteseler Mosfilmde çalışqanını, sen mına bunı böyle yapacaqsıñ, yoqsa olmaycaq. Vot ona zasudila vot tak vot. Siz apiste bulunğanda bu üç yıl devamında sizni sındırmağa, boysundırmağa böyle areketler yaptılarmı? Yaptılar. Birincisi, meni oplamağa tırıştılar, keldi. Demek ki, başta bu pravila bar da, knut, prânik. Da, da, genprokurornıñ muavini keldi, Duşanbeden keldi Lenabata, baqsa meni çağıralar, dört kün endi men nemede, apishanede. Çağırdılar meni odaya, baqsam o selâmlaştı, to sö. Siz, deyim, mına şuncık sizni boşatayıq, dey. Ebet, deyim, boşat. Amma, dey, siz kirişmeycesiz siyasete. Yoq, deyim, togda ne nado. I tak ya, znaçit, dosидел, yiberdiler, alıp kittiler anda, vot tak nazıvaemıy Vologodskiy konvoy est, çekiştirmeye tırıştılar, soñ meni qapadılar, tüşürdiler Barnaulda, daa bir şey, daa bir yer, daa bir yerde, aselet işte neme çekiştirmek içün. Soñ keldik biz zonaya, eki ay ince, zonaya keldik. A, taş türmede de çekiştirmeye tırıştılar meni, vaqıt yetişmey, men çoq interesnıy işler aytır edim. Amma bir meraqlı bir şey bar. Taş türme, Taşkent peresilkaya keldim men 22-nci odaya, ketirdiler, anda çoq adam. Kirdim men, baqsam, bir boş yer aşağıda, yattım üstüne. Soramayım bir ki, selâmlaştım, yattım. Açıldı karmuşka. Karmuşka degen şey bilesiñ? Pence, ufacıq bir qapıçıq bar. Zevri zdes? dep soradılar. Bular, bular böyle söz zatı işitmediler, bu Zevri degen adı bilmeyler bular. Menim qulağım, yaqın, yaqın yata edim de. Zdes dedim. A, er zaman karmuşka yanında stolçıq bar, onıñ yanında bir adam otura er zaman. Peredayte emu dedi. Baqsam, znaçit, bir, bir beş-on dene topaç şeker, rafinat, eki paçka sigaret. Vot, baqsam, qapaldı kitti o adam. Nu, yarısını men böldim, общага qoydım, yarısını özüme aldım. Ale bugün bilmeyim men kim olğanını. Do sih por. Barasıñız, nasıl şeyler ola. Soñ kelip, endi kittik biz, keldik o tritset devyatka degen yere, Sibire, taygaya, zonaya. Meni şu saat ŞİZOya qapattılar, izolâtorda. Elimde Siz şimdi aytasız, aselet bugünki künlerini aqlıma kele. Şimdi de bizimkilerni, vatandaşlarımız ŞİZO, ano, ştraf kameralarğa. Olar başqa bir şey bilmey, o toqaldı olar. Onı ne içün olara hozâin buyruq berdi, ofitserler, kimse mennen qonuşmaydı. Quru hozâin özü i zampolit. Başqalarına yasaq edi, ruhset yoq edi laf etmege menen. Soñ ne yaptılar siznen anda? Bütün men, mende olğan kâğıtları aldılar. Bir şey, golıy ya. Ne obvinitelnıy zaklüçeniye, ne kassatsionıy, ne otvet, bir şey yoq. Ves srok ya sidel bez, bez etih dokumentov. Aselet yapqanlar, yaptılar işte. Anda soraylar da, kakaya statya i tak dalее. Köster, yoq. Aha, znaçit, et podozritelnıy passajir. Znaçit, bilgen bir şey. Meni tuttılar, bir yarım ay tuttılar etapnıy nemede. Anda, znaçit, meni urmağa tırıştılar. Da? Soñ endi, endi men o vaqıt daa küçlü edim, bir denesini bir yımşaq yerlerden yandırdım, köksüne qarşı atılıp tap nemeye kitti, şkonkalarçe. Nu, bir-eki sögündi men anda, koneçno, po-zekovskiy, toda-süda. Episi tındılar. Olmadı. On beş künden soñ ketirdiler nemeye, otrâda. Otrâdta da şu ondan başlandı. Soñ men, doğrusını aytsam, zorladım. Zastavit ettim. Ver maña temiz neme, belyo. Nulevıy davay dedim. Yoq, dey. Kak yoq, deyim, poşli v kaptörku. Olar deldirdiler, ne znayut, ço delat. Maña olar beş kapik edi o zamanda. Soñ aldım men onı da. Soñ çıqardılar, yiberdiler nemede Bir laf, men, demek, anda qaysı bir yerlerde, etaplarda nemelerni aşağan ekenim, obijennıy. Men de olara acıdım. Baqsam, men oturdım, keldim stola, yañı adam da men. Kimse aşamay. Soñ bir denesi dey, tur, sen mında olmasañ aşama. Baq sen meni aqılsızlığıma, vot eto vot çuvstvo spravedlivosti, ono ne vsegda pomogayet. Men tüşün, aç er kes da, tüşündim, tüşündim, deyim, şimdiki men, bular doquz denesi Aç qalmasın dep, men içün bir özüm aç qalayım, turdım orada. Eto был zavtrak, po-moyemu. Let, tut uje načali voobşe, togda men dedim, ya uje temu ponyal, Eş dedim, vse normalno, eş dedim, rezko skazal. Bir denesi qarşıma. Там стол такой узкий, вот я здесь, он здесь. Нет, браток, ты, ты уходи отсюда. Вот ты не, не, не поверишь, я отсюда наклонился, tuttım onı, büs-bütün köterdim, attım prohoda, prohod yanına otura edim men. Bulara dedim, жрите, опять матом. Keldi dubak, başladı, ço, как ço случилось, отказываются от пищи. Это что за порядок у вас такой? Вот я заставляю, чтобы они кушали. Soñ, вот так вот они начали есть. Bu da dedi, поговорим там, хорошо. Я вышел, ждал его. Bir yanımdan baqsam keçti, ketti bir şey aytmadı. Вот так başladı yaşayış, da. Nu, meni qapadılar ebet, soñ, ŞİZO, одиночка, туда-сюда. Amma mında Leninabadta da türmeye qoydılar, meni de одиночкада tuttılar, sol ketirdiler, Utka degen adam qoydılar. Utka degen, подсадная утка degen şey, biledirsiñ ne olğanını. Soñ o olmadı, men quvıp yiberdim, keldi boksör. Ulan, bandit naturalnıy, da, разбоем занимался. Professional boksör. O meni nervalatıp başladı. Aselet. Men yazam, последнее слово надо писать. 73 или 73 страницы я писал. Бумаги нету. Клочочки разные там на полях этих газетных писал я. Мелким клочком. А bu başlay urmaya, десятиместной камеры сидим вдвоем. Да? На стол такой длинный, дубовый, и начинает колотить. А я, men abdırayım. Yapma deyim. Только мысль придет, он опять начинает. Он, он nemeye duvarnıñ tulasın, дымоход eken, tula ellerini ura-ura, nemesin tulasın, кирпич выломил туда внутрь. Вот такой он был. И специально, да, показывает, что какой он зверь. Soñ очередной раз, когда он стучал, я, значит, я, же, я уже больше не предупреждал. Я сорвался отсюда, бросился на него и стал душить его. Прямо вцепился, и я его придушил. Короче, он сознание потерял. Esini coydı. Endi çanaq, başqa şey yoq, suv, suv alıp tökecek. Потом глянул на волчок. Глазок, да? Раз закрылся, а тут наблюдали эти твари. Я набрал воды, плеснул на него. Вот, он постучал, он пришел в себя, ну, немножко его объяснил, как надо себя вести и так далее. И с тех пор, значит, уже был полный порядок. Да? Угу. Уже он ждал очереди. Я ему, он шашки хотел играть. Один раз saba, один раз üylede, bir kere aqşam. Потом o adam, o adam, men, да, men dedim, он убил. Вот bir yumruqla qaynatasını öldürgen. Urğan, yumruq öldürgen. Тебе, dedim, 12 лет дадут. И действительно, ketti, ketti, qaytıp keldi, quvanadı, aka, вы правильно сказали, 12 лет дали. Довольный такой. И вот отправили туда. Теперь я попал туда. И там сразу попал в изолятор, конечно. Şimdi baqsaq, tarih tekrarlana. Siz şimdi aytqanıñıznı bugünki künlerde olıp keçkenine nazar taşlasam, o vaqıt tek zulüm etken devlet Sovet ükümeti edi, şimdi endi Rusiye. Bizim yüzge yaqın vatandaşlarımız şimdi Putinniñ apishanelerinde buluna. Olarnıñ işte terrorizm, ekstremizm, Rusiye devletini, konstitutsion nizamını yoq etecekte qabaatlaylar. Asıl da o devir arasında ve bugünki künlerde olğan şeyniñ arasında bağlar köresizmi? Köremiz, ebet, köremiz. Olar episi bir. O bir cınıs adam, bir tüs adam. Eñ çoqu bile, mına böyle eñ aşağı olmağan mahlüq yaratıldı şu uruslarnıñ arasında. Oña da kommunistler qoşuldı. Ondan ögüle çarin vaqtında belkim daa bir coruq edir. Amma kommunizmlerden soñ vorı v zakone degen sisteması, vorı v zakone olar episi olarnıñ adamlar. E, olar men olardan çoq neme ettim, laf ettim anda. Rız, namıs degen şey yoq. Şimdi kel, kelelim bir kelip çıqtıq şincik, daa beter oldı. Olar da, bizimkileri de. Mına baqıñ siz Dumadaqı, ruslarnıñ Dumasındaqı adamlar nasıl vekillerdi. Baqıñ mındaqılarnı, olar, olarnıñ yarısı, eñ azdan episi türmede olmaq kerek da. Olar yalancı, hırsız, hiyanet, olmaycaq şey, polnaya amoralşina da degen şey. Ahlâq degen şey qalmadı. Это rezultat. Em de şincik men belesem, bizim balalara apishanedekilerine daa qıyın, daa ziyade. Kene güzel, işte bir yerde birlik, ondan da ğayrı endi yavaş-yavaş. Bu sistemanıñ qaç kapik olğanını er kes duyıp başladı. Başta entuziazm, bilmem bir şey i tak dalее. Leninabaddan meni alıp ketkende, endi nemeye, peresilkaya, endi ketti, sud bitti, ketemiz da. Soray, bular 20 yaşına barmı yoqmı konvoy. Sen kakaya statya dey da, men ayttım da, adını, ho-ho, dey, strelât na meste nado takih, dey, a ego eşe kuda-to vezut, dey. Predstavlâyeş? Vot oni, vot molodej, 19-20 let. До Ташкента, пока мы ехали, я позвал его, значит, я его воспитал, перевоспитывал, и там он уже меня уважительно провожал уже в Ташкенте. Понимаешь? Ну, 5-6 часов езды было. Zevri ağa, şimdiki alda haqımız, halqımız böyle Putinniñ zulümine oğrağanlarğa, olarnıñ qorantalarına, bilmem, nasıl destek, nasıl yardım köstermeli? Nasıl Birinciden aytmaya isteyim, ebet, Alla sağlıq versin, sabır versin er kese. Olarnıñ yapqanı eyi, doğru, elâl. İç bir şübelenmesin. Ebet, Allanıñ verdigine biz çıdayıq. Bir Allanıñ verdigine biz qanaat etemiz, sabır etemiz. Keldimi böyle zaman, böyle vaqia, demek, öyle olacaq eken. Bu sınavdan da keçmek kerekmiz. Obezatelno. Onsuz olmay. Qaytım, qaytım, olara quvanmaq kerek, olar temiz qaldı. Allah Taalânıñ yolundan çete çekilmediler, qorqmadılar. Allah Taalâ bergen yükü özüne aldılar. Allah Taalâ saña sen köteremeycek, köteremaycaq yükü vermey saña. Sen Allah Taalâya boysunsañ, sen er zaman yeñersiñ. Sen başlasañ mızmızlanmaya, sen başlasañ qaarlenmeye, sen endi burada yeñildiñ. Onıñ içün men isterim olara Allah Taalâdan sabır, savlıq, halqımıza birlik, muabbetlik, er kese, er kese bir-birimize destek olmaya, bir-birimizni qorçalamaya, o eñ birinci. Lâkin Musulman olğan adama buları zatı aytmaya da kerekmey. Musulman degen musulman, o, böyle laf, menim şimdi aytqan laflarım, destek, qorçalap, bir olmaq kerekmey, o özü yapa, avtomatом. Sen birinci özüñniñ din qardaşıñı özüñden ziyade sevip olsañ, sen yeñdiñ. Sen özüñni sevseñ, Peyğamberimizni sevmeseñ, sen yeñildiñ. Bitti. Onıñ içün biz Qurana baylanmaq kerekmiz, sünneti biz kütmek kerekmiz, özümiz oña köre yaşamaq kerekmiz. Er taraftan biz tepede olmaq kerekmiz. Er bir yerde yapqan işimiz temiz olmaq kerek. Aytqan sözümiz aq olmaq kerek. Qıyışlıq, qıyış yüreklik bize kelişmey. Bizi Allah Teala ale daa sınay, bizi seve. Sevgen mahlüqını Allah Teala sınay, qıyınlar, qıyıncılıqlar bere. Sevmegen soyunı oları milliarder yapa, millioner yapa, olarnıñ işi belli endi. Endi belkim musulman qabul etse, belkim olarğa yengillik olur, amma olmasa, bitti olarnıñ işi. Amma bize quvanmaq kerek. Ebet, biz öz başına bir şey olmay. Bizim studentlerimiz eñ yahşı oqumaq kerek, bizim işçilerimiz eñ yahşı oqumaq kerek, bizim qarılarımız eñ terbiyalı olmaq kerek, eñ, eñ bilgili olmaq kerek, balalarına kerekli kibi terbiye vermek kerek, milletine, milletçiligine aşlamaq kerek, de, kerekli derecede. Eñ birinci, musulman olmaq keregini añlatmaq kerekmiz. Soñ bize sesi, mına meni sesi alsın, qapasın, talasın, maña beş kapik. Endi, ebet, sen ona öz-özüñni taşlamazsıñ, ma, sen meni al da, de, mına men şimdilik barıp olamayım, tutacaqlar meni, men bilem onı. A men daa küreşmey isteyim olarğa qarşı. Añlaysıñ sen? Er bir qırımtatar, er bir musulman küreşte buluna er zaman, yaşayış boyunca. Qırmağa tırışırlar, satqın. Mına mende, menim podelnigim bar edi, bala, yahşı, pek aqıllı oğlan, temiz oğlan. Amma işte o, o qadar men körgen şeyleri körmedi de, bu balalıqtan belli qıyıncıqlar, qavğalar i tak dalее. O, sporttan çoq oğraşmay edi. Ona eki yıldan soñ onı, mına bir yıl, bir sekiz-on yıl, ay evelsi çıqar, çıqaracamız sizi, mına buna qol qoyıñ dep, bir maqale qıçıttılar ne Ya osujdayu put, na kotoryy vı vstali degen söz. Barıp çıqsın. Men Tamilattan aytqan edim bir kere kelgen edi. Bu dedim, Smail mına böyle vaziyet tüşse, dedim, o çıdap olamaycaq. Amma o menden de iyi bala, menden de yahşı adam, menden de güzel. Amma buraya çaresi olmay. Endi bir bir kere qaytıp kelgen soñ, men endi qaytıp keldim. A, meni de çıqaracaq ediler erte. Otritsatelno osujen, amma kene de vdrug, a bu pomilovanje neme kampaniya, men otkaz ettim. Suda ketirdiler, sudda çıqardım, otkaz ettim. Soñ ekinci suda bir daa ketirdiler bir aydan soñ, ya pismенно yazdım, daa yazdım, mne ne нужен vaş zabor, это не охраняйте, не тратьте государственные деньги на меня, я так буду сидеть. Тысячи лет дадите, тысячи лет буду сидеть. Как так, ваши родители, старые, надо выходить там. Тогда немедленно реабилитируют, я пойду. Немедленно. Вот такие условия были. Tabii, men oturıp çıqtım, keldim, Gafurov da ğaliba sobraniye kete, bular başladılar, bu olmaycaq balalar bunı sümsüklemeye. Ne içün sen bunı tam çıdadı, sen çıdamadın. Açuvlandım men. Vot это вот пусть запомнят все. Ты кто такой, dedi. Осудить его я имею право, потому что мы дали друг другу слово не подвести ни свой народ, ни себя, ни идею. Все. Но я ему прощаю, потому что я знаю, что это такое. Ты что можешь вообще? А он может гением быть, он может создать то, что всему народу нужно будет, огромная польза. Из-за того, что он не выдержит физические нагрузки, издевательства, вы начинаете на него клевать? Заткнитесь. Прямо doğruldım pek neme. Понимаешь, вот öyle şeyler de bar. Onıñ içün çeşit türlü vaziyeti bar. Adamın ne надо требовать со всех, чтобы он выдержал жареный на горячей сковородке сидеть. 2014 senesi çoqusı insanlarınıñ aqiqiy beti açıldı. Kim halq içün çalışa, kim ise bu dünyanıñ malı-mülkü artından çapqanını er kesge belli oldı. 2016 senesi Ukrainağa mecburiy alda çıqqan Qırım tatarları yañı diniy idaresini, müftiyatını, teşkil etti. Qırım tatarlarınıñ diniy kerekliklerini yerine ketirip, halqnı birleştirip, inkişaf yoluna qoymaq içün böyle qarar alındı. Şimdi biz Qırım musulmanları diniy idaresiniñ azbarında bulunamız ve bizim ögümizde Qırım müftisiniñ binası. On dört, on beş seneleri siz böyle teşebbüsnen çıqqan ediñiz, yañıdan Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Kiyevde endi tiklemesi teşebbüsinen. Bu istegiñiz neden bağlı edi? Doğru, o zamanda kerek edi, ebet, biz endi İşğal nemeleri, işğalcilere oğradıq. Bu başqa devlet. Bizim devletimiz Ukraina devleti. Halq bölündi. Müftiyat, ondaki müftiyat endi satıldı. Mecbur oldıq biz özümize, qırımtatar halqına, musulmanlarına ve başqalarına Ukrainada müftiyat tizmeye. Ana ondan başlandı bir şey. Onıñ içün müftiyat mecbur oldıq tizmeye. Asıl da siz nasıl köresiz, şimdi mında, Kiyevde, Qırım müftisi nasıl suallernen oğraşmalı, eñ müimini nede köresiz? Bize eñ birinci kerek bu halqımızı Alla Taalâya dine qaytarmaq. Çünki insannıñ bilgisi, esas bilgisi Allahtan. Allanıñ yolunı ögretmek kerek, ögrenmek kerek. Peyğamberimizniñ yolunı ögrenmek kerek ve şu yolnan da kitmek kerek. Qora ögrenip te, ders berip te, başqa şeyler yapmayıp neme etsek, qalsaq, kelişmey. İmенно yaşayışımızı şariat boyunca yavaş-yavaş biz qaytarıp tizmek kerekmiz. Bolğanı. Mına bunı ögretmek kerek müftiyat halqa. Dini ögretmek kerek. Başından başlap soñunacaq. Aynı bu binada Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Ulemalar şurası da yerleşe. Ve bilgenime köre, siz de bu Ulemalar şurasınıñ azasısız. Bu asıl da nasıl organ, Ulemalar şurası, onı nasıl vazifesi bar, bu aqqında bizge ne ayta bilirsiz? Onıñ esas vazifesi, müftiyatnıñ işine yardım etmek, müftiyatı qorçalamaq kerek ve yañlışlar yañlışlıqlar olsa, İslam yoluna kelişmese, onı doğurtmaya. Ondan da ğayrı, misal, ondaki kibi olsa, mına Emirali naptı? Olara 100% keçti da. Onı işten çıqarmaq, vse. Ana, Ulemalarnıñ şurasınıñ eñ esas vazifesi bu zatı, Demek, bu, toqtatmaq. demek, bu oldı böyle kontrol organı kibi. Doğru. Bir taraftan em o da bar. Yardım etemiz, ögretemiz, körsetemiz ve kontrol etemiz, doğru. Bu aqta daa böyle sual peyda ola, Zevri ağa. Asıl da, baqıñız, Ulemalar şurası, demek, bu şurada Ulemalar toplaştı. Asıl da nasıl bu şuranıñ azaları kimler ve anda kirmek içün ne kerekli, nasıl bilgilermi, nasıl kriteriyalar bar? Onda onıñ bir-eki usulları bar, doğru. Eñ esası o, din taraftan insan bilim, bilgisi olmaq kerek, malümatı olmaq kerek. Şariat fakultetlerini bitirmek kerek. Ekincisi, misal, er kezde öyle çare yoq, ögrenmek kerek iç olmadım Qurannıñ bir parçasını bilmeye. Soñ, yaşayıştan bir-eki bir şeyler añlamaq kerek, politikadan añlamaq kerek. Asıl esas, menimcesine, politika Şeriattır, İslam, ona politika derler. Bu, bular politikanstvo. Kene de işte ne yapacaqsıñ, yaşayış öyle. Biz mecburmız mına bu, bu, bu zamanda burada İslam dinini tikletip, İslamcasına bilip, ögrenip ve yaşamaya, iş tutmaya, oqumaya, çalışmaya, satmaya, er şey 100% İslamcasına olmaq kerek. Ana, esas bu. Dünyada nice yollar bar, olarnı ölçep, sayıp olacaqları barmı? Bellesem, yoq. Bu yollar em de asret olğan yüreklerni bağlay, em de insanlarnı bir-birinden ayıra. Amma eñ sevimli yollarından birisi, evge alıp ketecek yollardır. Amma çeşit türlü yollar arasında doğru yolnı qıdırıp tapmaq eñ ağırdır. Amma evge istesek, bunıñ çaresini tapmaq mıtlaqqa kerekmiz. 2014 senesinden soñ bazı vatandaşlarımız mecbur oldılar yarımadanı taşlap Ukrainağa köçmege. Ve şahsiy men böyle bir tendentsiyalar körem ki, duşmanlarımızdanmı, Bilmemezliktenmi, amma Ukrainada olğan ve Qırımda qalğan vatandaşlarımıznıñ arasını bölmek isteyler. Bir-birimizni bir-birimizniñ qarşısına aydatmaq isteyler. Siz de böyle şeylerni, böyle tendentsiyalarnı köresizmi ya da yoq? Ve eger de körseñiz, bu neden bağlı? Doğru aytqanıñız, bozğunlıq araya er zaman kiriştire olar, er zaman soqa. Onsuz olmaycaq. Amma biz öyle bir insan olmaq kerekmiz, biz, qırımtatarı, musulmanı, şu bozğunlıqlar bize sgusâ voda kibi olmaq kerek, beş kapik. Qaytım, şu aramıza soqqan bozğunlıq bizi daa ziyade küçlettirmek kerek, birleştirmek kerek. Em de öyle olacaq, inşalla. Lâkin, İnşalla. Ne vaqıt biz Allanıñ razılığını qazanırıq er zaman özümizniñ yaşayışımızda, işimizde, özümizniñ alvarışımızda, o zaman bizim aqqımız var beklemeye Allah Taalâdan yardım. Kimin tarafından böyle fikirler çıqa? Kim istey böyle bozmağa Böyle bizni? fikirler çıqa bizim, no, eñ birinci, ebet, o abu sistemaları Qorçalağan slujbalar da, Tsarskaya ohranka edi başta, ondan evel daa bar ediler çeşit türlü, soñ ÇK, MK, KGB, FSB, SBU i tak dalее. Doğrusını aytqanda, o slujbalar halqı qorçalamay, yalan o. O slujbalar qorçalay mına bu sistemayı tüzgen mahlüqları. Olarnıñ nemesi, maqsatı ne? Er bir milleti aşalamaq, aşağı almaq, er bir milleti ayvan yerine qullanmaq, er bir milleti ayaq tübüne tutmaq, ırğat, yesir yerine. Başqa şey yoq. Onıñ içün olar kapitalizm de qura, kommunizm de qura, demokratiyasını da qura, liberastiyasını da qura, çeşit türlü şeylerni qura. İslam olmasa, şariat olmasa, Olar yeñecek. Şariat olsa, olar yeñilecek. Bitti, Ve başqa yol bu, yoq. bu fikirde, baqıñız, ne yerden problemni çıqarmaq isteyler. Qırımdan ketkenlerni qabaatlaylar, siz vatanıñıznı taşlap qaçtıñız, deyler. Mında ise qalğanlar, siz Rusiyeni, Rusiyeni çızmasınıñ tibine yatasız, dep. Demek, böyle eki tarafqa böyle qabaatlav köremiz. Endi buğa böyle eñ sağlam baqış nasıl olmalı? Endi Qırımda qalğanlar mındaqlarğa nasıl baqmaq kerekler ve mında olğan insanlar Qırımda qalğanlarına nasıl baqmaq kerekler? Birincide biz bir halqmız. Olar bizim parçamız, biz olarnıñ parçası. Epimiz bir. Bir vucut. Burada aytmaya mecburım, şu İslam yolunı ağnamasaq, körmesek, bilmesek, urf-adetlerimizi kütmesek, ileride olğan devletçiligimizden tecribe almasaq, biz yeñip olamaycamız. Amma birinci, şariat. Bir de aytam, olarnıñ aytqanına baqmaya kerekmey, olar özleri tamağı qurıp toqtarlar. Ebet, bazı bir adamlarımız bizim, bizim adamlarımızı çekiştirirler. Mına men, misal, men köçmedim. Men saqlanıp qaldım burada, orta yerde. Menim malım, mülküm, evim, barqım, şeylerim, dokumentlerim episi qaldı anda, Tacikstanda. Varıp alamayım, köremayım. Başqasınıñ daa bir türlüsi, başqasınıñ daa bir. Olar ne istey? Olar istey halqı, bir daa aytam, yoq etmek. Halq olmasın da, naseleniye olsun. Biz naseleniye olmaya çaremiz yoq. Biz halqmız. O devletten biz ırğat olıp qalacamız. Ukrain devletinen olsaq, biz em ukrain devletini köterecemiz, qorçalaycamız, em özümüzni Vetanımızı qaytarıp alacamız. Ana bu yol bizde. Ve bu aqta da böyle sual peyda ola, asıl da Qırımda qalğanları öz betini coymamaq içün, bilemiz, işğal tibinde qaldılar, Rusiye öz qanunlarını mecburiy alda olarnı keçirmek istey. Bu aqta nasıl betini coymamaq ve Ukrainağa köçkenler, 42 million ukrainliler arasında nasıl assimilâtsiya olmamaq içün ne yapmalımız? Doğru yürgen adamın köletkesi qıyış olmaz. Birinci doğru yürmek kerek, doğru çalışmaq kerek, doğru fikirler olmaq kerek. O doğrulığı biz qandan alamız? Allah Taalâdan alamız. Muhammed Peyğamberimizniñ salâhu aleyhi ve selâm onıñ yolundan alamız. Ana buları ögrenmek kerek. Onı bilmeymiz çoqumız. Mına bir yaş eriften yañçı soradım, ale daa beş yıl evelsi evlenmedi, ale daa boydaq yüre. Öyle adamdan biz yeñmeycemiz, o olarnıñ adamı olıp kete. Evlengenden ğayrı beş-on bala asramaq kerek, qıyın olsa da, bildirmek kerek, çaresini tapmaq kerek. Bu şeyler ağına biz birimizi, biz, biz bir-birimize destek etip, qorçalap, yardım etip çalışmaq kerekmiz. Olarnıñ aytqan lafı olsun. Sen doğru, temiz olsañ, o saña tiymey, qaytım olara qaytıp tüşecek. Amma burada biz er bir qırımtatar, er bir musulman, er bir ukrainen de nazar alınmaq kerek özüni, 100% doğru olsun dese, olar da Allanıñ yoluna qaytmaq kerek. Ana soñ bizde olur ğalebe. Biz er kese Quran oquttırıp olamamız, er kese Peyğamberniñ sünnetini oquttırıp olamamız, amma biz özümizniñ alvarışımızğa köre, Quran yerine, sünnet yerine bizler olmaq kerekmiz. Soñ siz körsiz, qonşular, qorum-qonşular, ukraintsler, oruslar, rus, kim olsa olsun, episi bizim taraflı olur. Episi bizim tarafta olur. Bana bunı ögrenip almaq kerek. Zefri ağa, asıl da işanasızmı Rusiye Qırımdan keter dep ve eger de bu olması içün dünyadamı, Ukrainadamı, Rusiyedemi ne olmalı? Özü başına bir vaqıt kitmez. O usal halq olıp qaldı. Halq da tügül işte, bir sürü adam. Usallıq, usallıq, usallıq da soñki derecede. Tap evelden kelgen laflar, bir qaç nemeler var, atalar sözleri var. Onıñ içün vaqıt coymay istemeyim. Olar doğru eken. Amma biz oları mecbur eterik gitmeye. Ya da olar bizim arabamıza minmek kerek. Başqa yol yoq bize. Biz şu yoldan gitsemiz, ölsek de, biz özümizniñ vazifemizi yapacamız. Amma biz qıyışıp gitsek, biz özümizniñ vazifemizni yapıp olamamız da, soñ öbür dünyada bizden soracaqlar. Ne yaptıñız? Ana öyle böyle bize qalmadı bir şey zemlânkalarda bizi ğurbetlikte. Onı aselet yapa Allah Teala, sınay bizleri. Biz bu şeylerniñ tibine çıqmaq kerekmiz. İmtian. Allanıñ imtianını vermek kerek. Sabır etip, şükür etip. Er Allanıñ künü şükürnen başlamaq kerek. Er Allanıñ künü sabır etmek kerek. Er Allanıñ künü Allanıñ sözlerini oqumaq kerek, ayetlerini oqumaq kerek. Biz özümizi öyle bir alıp varmaq kerekmiz, qırımtatarı olsun, ukrain olsun, başqa millet olsun, mına bu ukrain devletinde, lâkin qırımtatarları musulman olaraq birinci olmaq kerek, olara yol köstermek kerek, olara örnek köstermek, ibretlik olsun, naz insan yaşamaq kerek mına bu yer yüzünde. Onı bilmek içün Konstitutsiya ögrenmege kerekmi? Konstitutsiya beş kapik. Birinci ögrenmek kerek Allah Taalânıñ yazılarını, ne berdi o bize, buları ögrenmek kerek, birinci klasstan, sınıftan başlap. Soñ sen ağnap başlarsıñ. A bu olur olmaycaq şeyler, sögünmek, hırsızlanmaq, yalan aytmaq, sigar içmek, daa bilmem bir şeyler, olar episi özü öz başına ketecek. Amma şimdi baq sen adamlar, yaşlar napalar. Baş, yaşlarnıñ vaqtı 190, yüz olmasa 90 fayızı boş kete. Bir parça ötmek qazanmaq içün o adam bütün vaqtını sarf ete. Bütün o bilecek bilgenini sarf ete. Yañlış o. Yaşayış başqa türlü qurmaq kerek. Ekonomika, iqtisadiy, finansı, mal-mülk, er şey başqa türlü olmaq kerek. Ana onı biz tübüni baqmaq kerekmiz. Qırımtatarlar arasında ukraince, ebet, bir kereden er yerden olmaz o, amma yavaş-yavaş başlamaq kerekmiz biz. Ve Zevri ağa, Qırımğa, Vatanımızğa, evimizge yolun nasıl köresiz? Mına aytım da, mına yol bu. Biz başta bir bu ukrain ükümeti, biz qırımtatarlar birinci olmaq kerekmiz, er taraftan. Añladıñmı? Ukrain halqı, ukrain devleti eñ büyük, eñ zengin, eñ doğru olmaq kerek. Onı olmaq içün bu Radayı yoq etmek kerek. Rada yañlış. Bu nemesi iş idareleri adamlar, hadimleri yarısından ziyadesi yañlış çalışa. Bilmeyler olar. Bilmeyler. Yalan, yalandan zatı vazgeçmek kerek. Amma olarnıñ yaşayışı, işi gücü yalan. Varasıñ, baqasıñ, bir şey yapmadı, milliard, milliardlarnen paraları var. O nasıl masqaralıq? Qandan qazanğan ki o adam onı? Em de onı soñ qartanasına yazğan, qarısına yazğan, Ulan bu masqaralıq içinde nasıl yaşalar adam yaşar? Bu masqaralıq içinde adam yaşap olamaycaq. Mına biz tazertmek, yañartmaq kerekmiz yaşayışı. Er taraftan. Onı biz endi meydana çıqarıq tezden. Biz bunı yazamız, yavaş-yavaş ögrenip kelemiz. İnşalla da, bizim çare olsa, Allah Teala bize qorçalasa, yardım etse, yol kösterse, qısmet etse. Unsuz olmaycaq, unsuz kitemiz çallarçe. Bu Avropa dey, bir şey dey, Amerika dey, filan, külecem kele. Kakoy Avropa? Kakoy evropeysk solidarnost? Kakoy sluga naroda? Kakoy golos? Sopa kerek olar episine. Bir dene, bir arasında Saakaşvili. O da işte yavur, o da, o da musulman tügül. Amma Saakaşvili aqiqatta mına vaqtınca o adamın qullanmağa kerek bu ükümeti tazertmeye, devleti temizlemeye. Onıñ çaresi bar. O yapar, o bile o. Amma köresiñ sen, olar onı yol, oña yol vermeyler. Üstüne bir kesek şeyler, iftiralar, yalanlar, ne endi toqtaldılar, amma kene de yol vermeyler. Mına şu öz başına çalışa o. Öz parasına çalışa. Aylıq vermeyler oña. Onıñ gruppasına aylıq vermeyler. Meni de yanına qoymaylar. Zevri ağa, Qırımğa yolnı nasıl köresiz? Bazıları aytalar, sevaşmaq Rusiyenen kerek. Bazıları aytalar, ukrain devleti halqara meydançıqlarda basıp-basıp, Rusiyeniñ aqsızlığını kösterip, işte, böyle sanktsiyalar, yañı sanktsiyalar keçirip, Rusiyeni mecburiy alğa qoyıp, kettirmek yolunı aytalar. Siz nasıl bu yollardan yol Episi köresiz? doğru. Lâkin biz küçlenmesek, biz artmasaq, körterilmesek, bu şey fayda etmeycek. On yıl keçer, 20 yıl keçer i tak dalye. Biz birinci, biz, qırımtatar halqı, beş-on million olmaq kerekmiz 20-30 yılnıñ içinde. Bu ukrain halqı 100-120 million olmaq kerek şu zamanda. Mına soñ bize qolaylı olur. O olmasa, kene tırışmaq kerek oña köre. Aydı million olsun. Aydı tam 100 olmasın, 50 olsun million da. Kene de toqtamaya kerekmey, köterilmeye kerek. Köterilmesek, bizim VVPmiz. Küleceñ kele. Böyle devlet olıp, böyle topraq olıp, böyle nemesi, işleri, resursları olıp da, bu qadar aşağı tüşken devlet, men şaşam. Mına şimdi keldik biz, bizim arabada Özbekistan çıqara arabacığı da, naz olsa da, Ukraina çıqarıp olamay bu arabayı. O nas masqaralıq o. Antonov, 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 Antonov. Yahşı, onı da kötermek kerek doğru. Motor Siç, Motor Güzel, onı da köter. Ya dağıttılar da episini. Eto nepravilno. Kategoriçeskiy yañlış işi. Yahşı özüniñ velosipedi olmalı, yahşı özüniñ arabası, maşinası, tehnikası. Mına özüniñ yer tübündeki olğan zenginlikleri bular coyıp otura. Mına neftegazovıy taraftan alsañ, razubojnıy degen bir şey bar. Öyle bir kele devir bundan zamanı şu neme yuvaları, onı alıp olamaysıñ. Çünki bezgramotnıy ekspluatatsiya. Biz, bir daa aytam size, qaytarıp şu Allanıñ yoluna tüşmesek, bilgimizi arttırmasaq 100%, Quru şariat tügül, matematikayı da, fizikasını da, er şey bilmek kerek. İşimizi 100% eñ yahşı derecede yasamaq, yapmaq kerekmiz. Sözümizi eñ yüksek derece tutmaq kerekmiz. Özümizniñ alvarımıznıñ, özümizniñ alvarışımız, bizim şanımız eñ yüksek derece olmaq kerek. Buna er bir qırımtatarı, er bir ukrain pek diqqat olmaq kerek. Pek diqqat. Yalan, hırsız, olur olmaycaq şeyler zatı yoq etmek kerek. Amma mında baqıñız, başqa, zaten başqa neme oldı, umuit olıp qaldı. Umuitni biz deñiştirmek kerekmiz. Başlamaq kerekmiz. Mına camilerde, oturğan yerler, mına siz Çaykada tam, u yanda Novoalekseyevkada da na qadar bar toplumlar, olara küçlendirmek kerek. Dem, lâkin, men er zaman aytam bunı, demografiya degen şey birinci yerde olmaq kerek. Allanıñ yolundan soray ber. Çoq sağ oluñ, Zevri ağa. Böyle taacipli şekilde kün devamında siznen subetleştik. Allah siznen razı olsun. Sağ oluñ, Allah razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, kün devamında biznen bugün milliy areket iştirakçisi Zevri ağa Kurbedinov bulundı. Çoq duşmanlarımız bizni yoq etmege istedi, amma bizni sındırıp yerge kömecek vaqıtı biz urluq kibi olğanımıznı tüşünmediler. Amma Yüce Rabbimizniñ emiri ile bu urluqlardan yañı filisler çıqıp başladı. Biz boysunmadıq, teslim olmadıq, yañıdan tiklendik. Belimizni sındırmağan ağırlıqlar ise bizni tek daa quvetli etti. Halqımıznıñ yañı nesili peyda oldı ve şübhelenmeyik ki, bu nesil biñlerce yollar arasında bizim doğru yolumıznı tapar, yañıdan peyda olğan ağırlıqlarnı keçer, qapalı olğan qapılarnı açar ve evimizge, Qırımğa qaytar.